Nino me apara rio. Puonye me wi got dul me ario. Parabungen Rio. Dong en. Kel mo ken Pineno chan gun malo lonyo. Pieno bedo ki kwa ma yot. En pemir lonyo. Nyirlo boya. Utie ki chan gun ma onyero. Pien ubi kumu. Utie ki chan jo magi boro u. Pien kwari yam go borlo nebi malo goba kumano. Ento gun ma winya. Malo ko u. Utim be bodlo ko u. Ulam gum kom luchen u. Ulek pi jo ma nyuaro u. Kangan mo don leme tung chel. Loke tung chel bero dong. Kangan mo mayo kote ni kwanchat ni bene mie. Dano du chuma legi migi. Kanga to kwanyo jami ni pedare penye pire. Tim ki jomo kene gin mamir ni jomo kene gutimi. Kao maro joma maro ke ken. Pocha ngoma binongi ye. Kare lu balo bene maro joma maro gi. Kao timo be bot joma timu ube. Pocha ngoma olimi ye. Lu balo bene timo. Nen kon ka gude. Tahu lo kwere ni. Man nen right twal. Malo mone u. Utimbe bodgi. Mi banya kun pe ugen chol. Chio binong un mot madit. Dobi birlo tino parwot. Pienen be bodlo bono lu chachwa kilobal. Bedlo kicha. Kid machalo wonu la kicha. Lawa yechu. Peongol kobi kom luwutu. Pimano. Begi bingo lu kop bene. Tim kicha. Chikibiti mo kicha bene. Kelwe yoni I road. Mi chikibi mi ubotu bene. Pian kin ma mi ukwere aye gibi mi ubotu. Lata wang betelo la wore. Kao temo chikin duch poribu. Pingoy neno chung kalma tie wa omeru ento pe paro dul yad matie wai. Ngai kin jo ma neno ni ma nyute kwede. Yechu mono tieka wachu ngo bora. Tija ngo kitama ngo ma miera logi.